Eile oli eriti oluline päev. Eesti delegatsioon sõidab juba pärast lõunal täisvarustuses kontserdimajja esimesele suurele täisläbimängule, kus ta annab oma punktid žürii ja nende arvamus on täpselt pool, millele lisanduvad vaatajate hääled. Kohe on algamas täisläbimäng, esimene selline korralik publikuga suur. Kuidas te tunnete ennast? Ma tegelikult tunnen ennast väga hästi, aga mind jääb ainult üks asi närvi, et siin on nii palju lärmi, siin on nii palju lärmi, kõik karjuvad, laulavad, röögivad. Ma ei tea, pean kuskilt endale kõrvad ropitsevima, et ma saaks nagu lihtsalt rahus olla korraks. Tõesti, siin samas kõrval boksis hästi kõvasti karjuvad ja siis ise laulad kaasa ja siis vesitad oma hääle ära. Aga mul peaks olema küll kõrvad ropid. Inimesed on riides ja heatujulised. Helina naisartisti puhul on kahtlemata väga oluline ilu. Ja. Kas välimusega seoses on sul nüüd kõik soovid lahendatud, sa oled rahul, sa tunned ennast hästi? Jaa, ma tunnen ennast väga hästi. Ma tunnen ennast väga ilusana, väga enesekindlana. Ja. Mida nüüd karjuma? Kas siin toimub? See on väga rahulik. Lähme siis, lähme. Piir, kuhu meid kaameraga lubatakse, järgmisel hetkel oleksime juba koos meie solistidega laval. Siin kõrval on valmis Moldova ja minu selja taga Kreeka ja kohe-kohe on sisse minemas Eesti. Kogu kui öeldakse Eesti ja siis tuleb välja, et meid ikka ei saadu. Aga ikka juhtub. Vaatajale olgu selgituseks, et me oleme täpselt lava ukse taga. Siit kaks sammu veel ja lauljad seisavad mikrit ees. Ja ma ei tea, kuidas te siia pääsesite, aga te olete ka siin tõesti praegu. Ja. Helina, oled sa juba väsinud või? Ei ole. Rahvas väsitab siin natukene. Kõik sebivad ja kõik... Oh, it's okay. Ei, chill on, jah. Teadmatus on praegu, oh, mis toimub, kus me läheme, kus me läheme. Good luck and the rest of Estonia is following her. Meil veab korralagedus, tõesti on meie kasuks siin suur, me pääseme praegu erandkorras green roomi. Eurovisioonil on üks paik, kuhu kunagi mitte kedagi oma kaameratega ei lasta. See on Green Room, kus esinejad ootavad oma järjekorda otseülekande ajal. Ringvaatel lihtsalt vedas ja me saime täiesti juhuslikult sinna kaasa ning ka pilku heita unikaalsetele kaadritele kohe-kohe algava show avaloole ja kujundusele. Kui viibime kaameraga saalis, siis seda, kuidas Helina ja Stig peaproovis oma lugu esitavad, me kahjuks näidata ei saa, kuna artistide etteasteid ja kogu show kujundust hoitakse saladuses kuni otseülekande alguseni. Piilume showd pressikeskuse ekraanidelt. No Stig, kuidas tunnen? Ei tunnen!
on okei, väikselt noh, seal kõrvades oli natukene teine asi, teist värvi mikrofoni tanti, aga kõik nagu okei, tegelikult oli okei. Aga närv oli sees või? Natuke ikka põdugi, et peopesad hakkasid juba vastu leemendama. Rohkem kui eelnevate proovide ajal? Jah, rohkem. Minul oli täiesti vastupidi, ma olin päris nagu vana rahu isema. Ma ei saa aru, kuidas see niimoodi oli, aga võib-olla ma arvan, et see oli sellepärast, et me nagu visati põhimõtteliselt külma vette kohe. Nagu, olime seal kohe, ma ise arvasin, et läheb natuke aega, et me peame seal taga ruumis passima veel ja oleme. Aga läksime kohe, läksime lavale ja kuidagi tehti.